Si bann la inn gagn mwa la, di mwa. Wi, mo check enn kou la. Kisannla ki sela? James, Nirmal, Harry, Deepak, kisannla ki online? Non, kisannla ki lor rezi? Pourquoi James, hein? James? Wi. To pa gagn zot, Non, non. Li pa kapav nek signal twa, donn twa enn signal. Bon, sa fer rien. Fer rien. Enn fwa zot, to ena linpresion ki zot fini kominike la? Wi, mo krwar zot konekte la. Zot konekte? Wi. Sa ki la, se dir twa, li branse. Wi. Fo pa al delavan, alor. Wi. Me selman, le sel problem, eski to pou trouv bann kestion ki bann disip poze? Non, mo pa pou trouv li la, mwa. Mo pe zis Bon, sa James kapav anvway mwa, li pa. Wi, apre li kapav anvway li. Mem li pa pou kapav dir mwa konbien dimoun enn la, me si mo pa trouv nanye la, mwa. Non. Non, me mo krwar bon la, nou konekte la. Li konekte? Wi. Ok. Ale, Om lezanfan. Om. Petet pou nou aziste sa pou an direk isi kot zot, li pa osi difisil, me li pa fasil. Setadir, li plito fasil ki difisil. Linposib deviendra posib. Alor, vwala. Kouma zordi vandredi, sak vandredi nou abitie online, ansam, ankor ansam, hein? Loin des yeux et près du cœur, setadir, nou touzour la, pros avek zot. E enn bon vandredi, enn vandredi pa kom toulezour. Selman, le sel problem, ler, dekalaz ler. Petet la, si ou de Le Fou 7 er pou vinn 7 er 30, isi, nou pli boner, boukou pli boner. Alor, sa fer rien, me si mo gard sa ler la, si nou get le kote ler propis, li pa pou parey. Ler propis, li get le konstelasion soley avek le planet ki dominan. Se diferan ant isi avek laba, kot zot ete. Isi, zot pou tann enn tipe bann son, bann son elikopter. Mo ena enn lapis elikopter zis akote mwa, ki tanzantan li ale vini kouma moustik koumsa, ou trouv enn poze, lot monte, lot poze, lot monte, sa fer rien, se natirel. Alor, kan ou pe get mwa, sa vedir ou pe get mwa natirel dan leta ki bizin. Ok, pena pou kamoufle zimaz, pena pou kamoufle nanye, leson, nanye, ou bizin pran ou zorey, adopte ou zorey, adapte avek seki ou pe gagne, seki ou pe resevwar, e kontan kanmem. E zordi, mo topik, mo pou dir zot, mo fini dir zot enn om, mo pa pou redir zot enn om, kan fini, mo pou redir zot enn om. E mo topik, se toulezour, ou bizin trouv enn solision pou enn nouvo problem si ena. E si pa enn nouvo problem, enn problem ki ti exist dan ou lavi, toulezour ou trouv enn solision. Travay ou servo. Esey gete kouma ou kapav fer. Si ou trouv enn kouloun kabose, ou trouv enn solision pou kapav dres kouloun la pou tir li. Parfwa, nou dir enn rive, kouma ou pou tir enn rive? Alor, definitivman, enn lexanp ki mo pe donn ou. Toulezour, resers enn solision dan lavi. Seki mwa, mo rod fer dimoun trouv solision dan lavi. Vedir, si ou travay ou servo, servi ou servo, e pozitivman, definitivman, ou pou reisi trouv solision. Ou kone solision, toultan dan tou mo bann topik, mo dir zot, solision, se enn zafer tre inportan. E ou trouv li. Si ou enn dimoun ou lespri bloke, ou pa trouv solision, ou bloke anplas, ou difisil, sirtou ki ou pe al ver lexame, ou pe al ver enn travay, ou ena enn design pou fer, ou ena ninport kwa, ou ena enn problem parski ou pa kapav fer enn formil, konstrir enn formil, azout de formil ansam, fer li vinn enn sel. Zame ou kapav merge dan ou servo. E bien souvan, kot ou merge dan ou servo, vedir ena tro boukou soz melanze dan ou servo, apel sa anbrouyaz. Apel sa lamem ki li rann krispe lor vizaz. Setadir tou seki travers dan ou sistem, li reflekte lor vizaz. Vedir, si ou anvi ou sistem servo fonksione bien, bien sak parti li dan so plas, kan ena pou rasanble enn dan lot, li vini. Li kouma enn koneksion. Ou get dan sant telekominikasion kouma ete. Sant telekominikasion, se an lesanz, li enn bwat. Aster dan lesanz la, ou gagn, fer koumadir enn dimoun omilie dan lesanz la, ou pe call, ou anvi gagn sa call la, li pran sa nek li konekte ladan, laliny retabli. li ale vini koumsa mem. Enn lot rekol, enn lot rekol, li konekte, konekte. Aster tou inn vinn an laparey konekte par bann pres, bann bouton. Mintnan, dan lepase, kominikasion ti fer koumsa, vremem bann ledwa la, enn call pe vini pou sannla, li anvi vinn pou sannla, li vinn la, lot anvi vinn pou sannla, lot anvi vinn pou sannla, li ale. Dan ou servo, li exakteman koumsa. Mo pa pe donn leson telekominikasion, me dan ou servo, kan ti fer telekom, si enn inzenier ki pe ekout mwa, li pou dir exakteman seki mo pe dir. Ki pa enn aksion ki li pa'nn aprann, li pe aprann avek mwa. Se dan ou servo, li exakteman bann kominikasion ki ou ena pou fer. Ou ena plizier bwat dan ou servo ki bizin relie. Bien souvan, dimoun so bann link pa relie, lerla mem ki li pa gagn bann formil ki li pou bizin depandan. Me si enn dimoun so servo travay bien, link bien, kominik bien, e li fasil pou, kouma, parey kouma enn dimoun ki pe zwe enn klavie, li pe zwe enn klavie, li fini kone kot tel not, not A, B, C, do, re, mi, sa, re, ga, ma, li fini kone kot sa trouve. E parey kouma enn dimoun li lor so computer, so klavie, li fini kone kot so bann alfabe, li ferm so lizie, li pe tap enn let, li pe tir li, li pe fer kominikasion. Apre sa, li kominikasion de servo. Savedir ou servo osi parey, li bizin ena sa rapidite, kot ena kominikasion osi rapid, li vinn instantaneman, li pa bloke. Enn servo bloke. Enn dimoun ki ena diabet, servo bloke. Enn dimoun ki gagn kontrokou, so servo bloke. Enn dimoun ki ena emosionel dan li, so servo bloke. Savedir bann dimoun ki pas dan bann sirkonstans difisil dan so lavi, so servo bloke. Sa bann link la, li pa zwenn. Bann link la, ena enn laps, ena enn separasion omilie, li pa posib mem. Li tousala enn kastet pou, kouma dir, kapav link sa de lalinn la ansam. Me enn dimoun ki ena lape, ena larmoni, enn dimoun ki ena lazwa, enn dimoun ki viv dan lape interyer, enn dimoun ki ena latrankilite, enn dimoun ki servi so lespri, enn dimoun ki join tou so sistem ansam, se enn dimoun ki ena enn happiness. Sa happiness la, se osi fasil pou li anvole. Nou kapav dir lekor fizik pa permet li anvole, me so servo, li touzour dan lezer, li touzour plane, li touzour dan linian. Kifer? Parski mo dir, dan enn servo, li bizin leze. Kan enn servo leze, mo donn enn sinp ti lexanp. Enn dimoun, ou dir li sote, li pa kapav sote. Ou dir li to kapav sote. Non, li pa pe trouv posibilite pou li sote. Li lour, li pena mouvman zimnastik dan li, li pena teknik dan li, li pa pe kone mem kouma li pou sote. Me par kont, li get enn dimoun pe fer zimnastik, ou li get dan enn lekran, li pe get zimnastik, li fini par vinn soup, li fini par 50% trouve li kapav fer li, e pli li kontign gete, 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 ki pe arive kan li pe gete, li pe deblok so servo. Samem ki dir ou, mars avek bann dimoun ki kapav liber ou servo, pa mars avek bann dimoun ki pou blok ou servo. Si ou mars avek bann dimoun ki blok ou servo, ou vinn lour, ou vinn enn obstak pou ou e pou lezot osi. Me si ou mars avek dimoun ki pou rann ou servo leze, evolie ou servo, donn ou bann konsey teknik, donn ou bann konsey ki pou fer ou arive dan lavi, ki, kouma dir, montre ou bann formil, ki, kouma dir, kiksoz ki ti bloke dan ou lavi, e osi fasil kapav ena deblokaz. Ena bann teknik, bann konsey ki ou trouve ki vreman rann lavi leze, soft, lavi meyer. Savedir, rod sa zanr de personn la, ki ou pa vinn rann so lavi difisil, me ou rann so lavi fasil. Kouma? Par ou bann kestion itil, ou bann kestion intelizan, ou bann kestion ki ou anvi evolie ou, permet sa personn la donn ou bann konesans zeneral, ed ou. Remarke, si ou ena enn bon profeser, enn profeser doue pou et enn profeser, ou santi ou leze dan so parmi. Si ou ena enn profeser ki li pa doue pou et profeser, ou pa santi ou bien. Li, par exanp, kouma enn paran dan enn lakaz, si zanfan la ena enn paran ki paran la pa doue pou enn paran, li kouma enn bolom loulou dan lakaz, mem mama, mem papa, si paran la, li enn dimoun zovial, li koze, li dialoge, li pa ankoler, e mem si ou pa'nn tande enn kout, le deziem kout, ou repoz li kestion, trwaziem kout, ou poz li kestion, li pre a rann repons. So servo pa agase, so servo pa deranze. Li aplike pou enn paran, li aplike pou enn zanfan, li aplike pou profeser, li aplike pou dan ou travay, ou direkter, ou travayer, li aplike partou. Si ou enn dimoun fasil, ou enn dimoun zovial, ou ena sa sazes la dan ou, vedir ou enn dimoun ou kapav fer lape, larmoni, lantant, lazwa. Kifer mo pe dir sa? Parski ou bizin link Ou servo bizin bien lig. Fode pa ou deranze pou enn sinp ti problem. Fode pa ou agase pou enn sinp ti problem. Ou bizin enn dimoun ninport ki ou kapav afront lavi. Kan ou enn dimoun, ou pena laps dan ou servo, ou pena obstak dan ou servo, ou servo bien lig, ou servo bien leze, ou servo bien sinkronize, vwala, lerla ou pou trouve ou enn dimoun bien korek, ou kapav rann lavi tou dimoun fasil e ou prezans pou fer plezir, pou fer kontan, ou prezans pou fer happy, ou prezans pou enjoy, ou pou kontan, dimoun pou kontan ou prezans, parski dan ou prezans, ena lazwa, ena larmoni. E si ou pa prezan, ena enn mank osi. Kader, ou a la resers, a lasas ou ki fer, parski sa lora ki ou ena, ou enn lora ki, kouma dir, ou enn dimoun ou kapav prozekte bien. Vedir, ou pa agase, ou pa deranze, ou ena enn solision pou tou, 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 ou amenn ameliorasion, olie ki ou amenn destriksion, deteriorasion. Ou kone ena de zar dimoun. Ena enn zar dimoun ki touzour ou bizin lor presizion, ou kapav deranz li. Ena enn lot zar dimoun, mem ou pa lor presizion, ou pa kas latet, li pa pou deranze zame, li, li kone kisannla li, ou kone kisannla ou, ou bles li osi, ou pa bles li osi, li res an sourir, li kone kisannla li, li touzour an so gard, li an so prekosion, ou pena okenn. Ou bizin evit sa zar dimoun la, ki ou enn dimoun ou pa deranze, ou pa agase, ou pa blese, ou pa. Me mo ti a bien kontan ki rann bann repons, me pa zani, eski ena enn mwayin to kapav fer mwa gagn bann kestion? Non. Eski zot ena ki kestion? Mo pa kone avan. Non, mo pa pou trouv okenn bann kestion la, aster la. Me zot kapav... Eski James kapav koz ar mwa la? Eski li kapav koz ar mwa? James osi, mo pa pe gagn li la. Me seki zot kapav fer, zot kapav avoy nou zot bann kestion par Facebook e nou pou fer de sort ki nou kapav reponn zot bann kestion. Ebien, mo pa pou ena kominikasion ar zot ditou la. To pa pou kone komie dimoun ti online? Non, non, non. Bon, petet nou prosenn show, nou kapav, twa ek Sanginam, nou kapav asize, travay enn format, nou kapav gagn li. Wi. Me tou seki online, tou seki prezan, mo dir zot mersi pou vinn asize, ekout mwa atantivman, donn mwa sa loner la. E mo dir mersi si James online, ki li, li pe ansarz sa mouvman la. Mo dir li mersi e mo dir li, dir zot tou enorm, e mo osi, zot pe tann mwa bien, mo espere zot pe tann mwa, zimaz pa pe kase, dapre twa, zimaz kase? Non, mo krwar zimaz kler. Zimaz kler. Wi. Be, ok. Mersi. Orevwar. E la, kot mo ete la, telman ena boukou daktivite, mo pa trouv mo prezans desito la, devan zot. Mo panse pou ena enn long letan, me se pou sa, si ou trouv mwa pe interact avek zot depi isi, vedir mo pa pou desito, me zot pou gagn mwa plito online. Alor, e koumsa la pa zani? Wi. Hein? Alor, zot, bon, zot tou, nou fer enn ti moman ansam. Tre bien, orevwar. A sak instan, kouma mo gagn ti letan, mo gagn lakor Pajani, Sangidan, mo pou donn mwa enn koudme, pou nou avoy bann zimaz. Se ou, kot ou, panse spesial, lamour iniversel, touzour enn sel parol, parol sakre, parol